Nyob zoo tsoom saib sawv daws, ntawm no kuv yuav los hais txog tus neeg yug tso liab lub xyoo, xyoo 2004 na yom, hais tias nws yog koob hmoov dab tsi thiab nws yuav yuav tus tsiaj twg thiaj li haum nws, thiab nws muaj kev cai kev cim rau lub xyoo twg na yom. Liab lub xyoo nws yog yug tso 2004, nws yog hmoov dej na yom. Nws yog txoj hmoov dej uas nyob hauv pas, nws tsis yog cov dej hiav txwv os, nws yog cov dej uas nyob rau hauv pas, li tus dej ntshiab ntshiab uas nej tau pom ntawm no. Tus liab lub xyoo nws yuav yuav tus xyoo dab tsi thiaj li haum? Liab lub xyoo yuav tsum tau mus yuav tus zaj lub xyoo, zaj lub xyoo thiaj li haum rau liab lub xyoo na yom. Zaj lub xyoo, zaj yog hmoov kub, liab yog hmoov dej, kub thiab dej thiaj li sib haum na. Liab lub xyoo 2004, zaj lub xyoo 2000, nws yog ib nkawm niam txiv uas los pem ntuj los na, nws yog ib nkawm niam txiv uas Vajtswv Yawm Saub yeej tso los ua niam txiv. Kuv tsuas los qhia me me li no xwb na yom. Yog hais tias leej twg xav paub ntau tshaj ntxiv, los yog hais tias nej yog tus tsiaj dab tsi thiab yug rau lub xyoo twg yom, ces nej sau ntawv rau hauv qab no kuv mam li ua video qhia rau nej na yom. Kuv yuav qhia rau nej hais tias nej muaj kev cai kev cim rau lub xyoo twg thiab yuav xaiv tus txij nkawm yog lub xyoo twg thiaj li haum rau nej na. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub video.